This parade is designed to reflect the Elephant Festival and events last year, 2018, involving with 69 elephants in collaboration with the horn and local instruments to display with elephant activities. The first parade is elephant holding the slogan sign of Welcome to Elephant Festival 2018. ຕິດຕາມມາດ້ວຍຂະບວນຊ້າງລອກຊຶກ ຊຶ່ງການສະແດງຊ້າງລອກຊຶກນີ້ເປັນການສະແດງເຖິງຂະບວນຊ້າງລອກຊຶກຂອງພະເຈົ້າຟ້າລຸງມະຫາລາດ ໃນການຕໍ່ສູ້ຄ້ອນລົມອານາຈັກລ້ານຊ້າງໃຫ້ເປັນໜຶ່ງດຽວ. Followed by Roaring Elephant Parade that illustrates with the versatile of Chao Fa Lum Maharat, making a war for uniting Lan Xang realm by using the elephants into warfare. ເຊິ່ງຂະບວນທະຫານອອກສຶກຂອງພະຍາຟ້າລຸງນີ້ ກໍມີຂວັນຊ້າງ, ນາຍທະຫານ ແລະ ທະຫານ ທີ່ຕິດຕາມຂະບວນຂອງຊ້າງ. ຕິດຕາມມາດ້ວຍຂະບວນຊ້າງບໍລິການທ່ອງທ່ຽວ. The coming parade is Elephant for Tourism. ການນຳໃຊ້ຊ້າງເຂົ້າໃນການໃຊ້ແຮງງານລາກແກ່ ຫຼື ການໃຊ້ແຮງງານໜັກ ຄືເມື່ອກ່ອນກໍບໍ່ຄ່ອຍມີໃຫ້ເຫັນແລ້ວ. ປະຊາຊົນ ຫຼື ຜູ້ເປັນເຈົ້າຂອງຊ້າງສ່ວນໃຫຍ່ກໍໄດ້ເຫັນເຖິງຄວາມສຳຄັນຂອງຊ້າງ ໃນການບໍລິການນຳທ່ຽວ ທີ່ເປັນກິດຈະກຳສ້າງຄວາມປະທັບໃຈໃຫ້ແກ່ນັກທ່ອງທ່ຽວ, ສາມາດສ້າງລາຍໄດ້ທີ່ດີ. ທີ່ສຳຄັນ ຊ້າງກໍໄດ້ພັກຜ່ອນ ແລະ ມີໂອກາດທີ່ຈະຂະຫຍາຍພັນອີກດ້ວຍ. So far, the use of elephant labor to the hard logging or heavy lifting have been shrunk, since people or owners are more aware of the importance of using elephants into a tourism sense, and that would be activity to impress visitors, to generate more income, while making elephants get healthier and get more offspring. 了了。只推荐了。对啊。 ขี่สโลว์ของเนี่ยเหรอ 你天干好事哦。 And the last parade of elephant is elephant transporting foodstuffs. Nowadays, there are several provinces providing elephant for tourism in a sense of nature and environment conservation. Riding an elephant while sightseeing a beautiful scenery of nature, and those elephants will also be transporting some foodstuff along the way of the sightseeing.